Яр ёросысь Бигра гуртын улӥсьёслы туж бадӟым кузьым Выль ар азьын луиз выль клуб. Со табере лулчеберетъя, спортъя, библиотека ужъя «Радуга» центр шуыса нимаське. Гурт калык татчы магнитэн кадь кыстӥське. Юн трос возможностьёс луизы, потому что калык бичаксы мӧзмиз ини, клубез кема ӧй вал с 2016 года. А усьтэм бере тросгес пиналъёс но кутскизы ни ветлыны, а валё клубез валё юн кезьыт но, пӧймыт но вал, а табере татын юн чебер, шуныт, сайкыт. И юн бичаксылы яра, особенно лыктыло концертэ но. Концертъёс почти каждый арня луылэ. Так, поехали. Чисто всё вниз у нас. Нырысетӥ концертсылы дасясько егитъёс. Выль электрон инструментъёс басьтыны быгатӥзы «Культурная мозаика Удмуртии» проектлы луыса. Отын вормыса, 300 сюрс манетлэсь трос коньдон утӥзы. Солэн емышез син азьын. Гуртъёсысь егитъёс ноку киязы кутылымтэ крезьгуро инструментъёсын шудыны ендырто. Сначала было очень сложно не сбиться, держать такт на протяжении 2 минут, там мы засекали, 5, там двумя руками не сбиться нужно ещё, и в такт ногой ещё попадать, ещё и поднимать вот эту, вот эту, там очень сложно было. Табере пӧрмытӥсько ини, шуэ Мирослава. Ариана Салтыковалы но сокем кельшемын гитараен шудыны, бадӟым будыса крезьгур удысэн улонзэ герӟаны малпа. Ансамбльлэн кивалтӥсьсы Дмитрий Евсеев котькуд инызы нимаз ужано луэ, шуэ. Просто было интересно, то, что вот как звучит, а потихонечку на данный момент им надо ещё вокалистов подобрать, чтобы уже песенки играть. Готовимся к концерту. 30 апреля у нас концерт будет как раз-таки из участников всех детских коллективов. Там танцы, песни и игра на музыкальных инструментах. Вераны кулэ, выль кылдытэм центрын та дыре 15 клуб формированиос ужало. Ӧнерчиос тазалыкез кыдатон, эктон, кырӟан ӧръёсты азьланьто. Пӧртэм арлыдо адямиос пырисько отчы. Тани та крезьгуръя лабораторие гинэ но нылпиос тросэн лыкто. Светлана Добрякова, Василий Хохряков, «Иворъёс».